පහන් වන රැයකට පා තබන මෙම සන්ධ්‍යාවේ පතන්නම් ඔබ සියලු දෙනාටම සුබම සුබ සන්ධ්‍යාවක් වේවා කියා. ශ්‍රී විශාඛා දහම් පාසලේ ප්‍රධානාචාර්ය වන දඹුලු හල්මිල්ලෑවේ ධම්මසිල් අපේ හාමුදුරුවන්ගෙන්ද අවසරයි. එමෙන්ම පැමිණ සිටින ආචාර්ය මණ්ඩලයේ ගුරු මෑණිවරුන්ගෙන්ද, මාගේ සොයුරු සොයුරියන්ගෙන්ද, පැමිණ සිටින සියලු දෙනාගෙන්ද අවසරයි. අද දින අපට සුවිශේෂී දිනයක් වන වප්පුර පසළොස්වක පොහොය දිනයයි. කොරෝනා ව්‍යසනය නිසා අප දහම් පාසලටත් රටටත් ලෝකවැසියන්ටත් සෙත්පතා බෝධි පූජාව පැවැත්වීමටයි මේ සූදානම. ඒ සඳහා පූජ්‍ය ඇල්ලවැවේ ධම්මරක්කිත ස්වාමින් වහන්සේට මා දෙපා නැමද ආරාධනා කර සිටිනවා. අහන්න ආසයි පින්වත් ඔබේ හඬ, කියන්න හයියෙන් සාදු කියා. ඒ හඬ මිහිරි හරිම ලස්සනයි, එහෙනම් දෑතම නළලෙතියා. පන්සිල් ගන්නට කියන්න පින්වත, නමෝ තස්ස භගවතෝ කියා. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. මා මේ සමාදන් වූ සීලය මෙලොව හිතසුව පිණිසද, පරලොව සුගතිය පිණිසද, අමා මහ නිවන් සඳහාද උපකාර වේවා. සාධුකාරයක් දෙන්න. මාත් සමගම උතුම් වූ තෙරුවන් වන්දනා කරමු. සාධු, සාධු, සාධු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññū. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. සාධු, සාධු, සාධු. මා කීවාට පසු ඔබ විසින් මේ සම්පාදනය කරගන්නට යෙදුනා වූ ගිලන්පස පළමුව ලෝතුරා වූ බුදු පියාණන් වහන්සේට සද්ධා බුද්ධ සම්පන්නව පූජා කරමු. මාගේ ස්වාමි වූ බුදු පියාණන් වහන්ස, ඔබ වහන්සේ කෙලෙසුන් කෙරෙන් දුරු සේක. කෙලෙස් සතුරන් ජයගත් සේක. රහසින්වත් පව් නොකළ හෙයින් සියලු ලෝවැසියන්ගේ ආමිස පූජා, ප්‍රතිපත්ති පූජා ලැබීමට සුදුසු වන සේක. බුදු පියාණන් වහන්සේගේ කරුණා ගුණය මහාශ්චර්ය කෝටියක් මව්වරුන්ගේ කෝටියක් පියවරුන්ගේ කරුණා ගුණය එක පිඩක් කළද බුදු පියාණන් වහන්සේගේ කරුණා ගුණයට උපමා කළ නොහැක. මෙසේ අනන්ත වූ අප්‍රමාණ ගුණ ඇත්තා වූ අසම සම වූ දෙවියන්ට දෙවි වූ බඹුන්ට බඹු මටම ස්වාමි වූ මගේම බුදුමෑණියන් වූ මගේම බුදු පියාණන් වූ මොහදුරට ලහිරු මඩලක් වූ කෙලෙස් ගින්නට මහා මේඝයක් වූ ගමනින් ශාන්ත වූ පැවැත්මෙන් සංවර වූ අනාථ නාථ වූ අසරණ සරණ වූ අග්‍ර දක්ෂිණෙය්‍ය වූ බුදු පියාණන් වහන්සේට මේ සුවඳ මල් පූජා කරමි. මේ සුවඳ දුම් පූජා කරමි. මේ පහන් පූජා කරමි. මේ සිසිල් පැන් පූජා කරමි. මේ ගිලන්පස පූජා කරමි. මේ බෙහෙත් පූජා කරමි. මේ දැහැත් පූජා කරමි. මේ සියලු පූජාවෝ පූජා කරමි. පූජා වේවා, පූජාම වේවා. මේ සියලු පූජාවෝ නිර්වාණ ශාන්තිය පතා සසර දුකින් අත මිදීම උදෙසා බුදු පියාණන් වහන්සේට පූජා කරමි. පූජා වේවා, පූජාම වේවා. සාධුකාරයක් දෙන්න. මා සමග එකට වන්දනා කරමු. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime bodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namastu te. Indanīla vaṇṇapatta setakkanda bhāsuraṃ, sattunetta paṅkajāhi pūjitagga sātadaṃ. Aggabodhi nāma vāma devarukkhasannibhaṃ, taṃ visāla bodhipāda paṃ namāmi sabbadā. Supaṭiṭṭhita raṭṭhānurādhapure samadiṭṭhita dakkhiṇaśākabhāvaṃ, subhamēghavanambarameghanibhaṃ jayabodhimahaṃ paṇamāmi varaṃ. සාධුකාරයක් දෙන්න. මා කීවාට පසු ඔබ විසින් මේ සූදානම් කරගන්නට යෙදුණා වූ සියලුම පූජාවන් මාගේ ලොව්තුරා වූ බුදු පියාණන් වහන්සේ උදෙසා සම්බෝධිය පිණිස පිහිටවන්නට යෙදුණා වූ ජයශ්‍රී විජයශ්‍රී මහා බෝධිරාජයාණන් වහන්සේට මේ සියලුම පූජාවන් පූජා කරමු. තවත් වතාවක් සාධුකාරයක් දෙන්න. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ gandhapuppena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ gandhadhūpena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ dīpālokena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ sītodakena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ pāṇakenena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. Pūjemi bodhirājānaṃ osadhenena sādaraṃ. Sevitaṃ dhammarājena pattuṃ sambodhimuttamaṃ. rājānaṃ tāmbūlena sādaraṃ. සාධුකාරයක් දෙන්න. මා කීවාට පසු ජයශ්‍රී විජයශ්‍රී මහා බෝධිරාජයාණන් වහන්සේ උදෙසා මේ කියවෙන උපහාර කවි මා කීවාට පසු සෑමදෙනාම එකතුපාදා වෙලා කියන්න. මම මේ මළුවට යනවා එනවා. බෝපත් බෝ මුල් මට පෑගෙනවා. සමාව දී මාගේ පව් අරවනවා. බෝ රජුනේ මට අවසර දෙනවා. බෝ රජුනේ මට අවසර දෙනවා. රන්වන් පාටින් දළුලාන බෝධිය. නිල්වන් පාටින් කොළලාන බෝධිය. ගෞතම මුනිදුන් පිටදුන් බෝධිය. සාධු සාධු ජය සිරි මහා බෝධිය. සාධු සාධු ජය සිරි මහා බෝධිය. දඹදිව් තලයේ හටගත් බෝධිය. මහමෙවුනාවේ රෝපිත බෝධිය. ගෞතම මුනිදුන් වැඩහුන් බෝධිය. අපිත් වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. අපිත් වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. දෙව්ලොව දෙවියන් පුද කළ බෝධිය. නාලොව සතියක් පුදලාද බෝධිය. දෙනොදහක් දෙන වඳිනා බෝධිය. සාධු සාධු ජය සිරි මහා බෝධිය. සාධු සාධු ජය සිරි මහා බෝධිය. උඩමළුවේ බෝ රජු වැඩ ඉන්නේ. දෙවැනි මළුවේ මල් පහන් දිලෙන්නේ. වැලි මළුවේ මා සෙනග වඳින්නේ. මතු මත්තේ අපි නිවන් පතන්නේ. මතු මත්තේ අපි නිවන් පතන්නේ. සාධුකාරයක් දෙන්න. මා සමගම උතුම් වූ තෙරුවන් කමා කරගමු. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, ajjhayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, ajjhayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, ajjhayaṃ khama me saṅgha supaṭipanna anuttara. තවත් වතාවක් සාධුකාරයක් දීලා ඔබටත් මේ ලෝකවාසී සෑම දෙනාටමත් ආශිර්වාද කිරීම සඳහා මම සමගම තවත් වතාවක් නමස්කාරය කියලා කරණීය මෙත්ත සූත්‍රය අපි සැවොම එකට සජ්ජායනා කරමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ. Saṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamujjatu. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānusāsanaṃ.